Nan keenam, menjapui marapulai. Proses menjapui marapulai menuju ke rumah anak daru untuk melangsungkan akad nikah. Menjampui marapulai dilakukan oleh rombongan keluarga anak daru dan terdiri dari niniak mamak sarato jo urang sumando. Rombongan nan menjapui marapulai biasonyo membawa siriah jo carano, pakaian marapulai lengkap, kue-kue, buah-buahan, sampai nasi kuning jo singgang ayam. Sasampainyo di rumah marapulai, rombongan keluarga anak daru menyampaikan maksud jo tujuan di dalam sambah sambil menyerahkan barang nan dibawa. Terakhir, calon marapulai diarak jo keluarganyo ke rumah anak daru untuk melangsungkan akad nikah. Biasonyo dalam ritual menjapuiko, calon marapulai langsung diagiah gala pusako dek niniak mamak sebagai lambang kedewasaan seorang laki-laki.